Kalau yang jenis Jumpa penuh akan tengah yang amat suka dan anak tiga dua alai tak pakai di minang kebawaman bayar di manyo kini alai dari sawah ojo salam kami yang juang alai lajo maaf kami minta aturan ku jodang ku kota lampau alai bayar di manyo kini alai dari sawah kali lawa di pulau timbangan ledan matika Nabi alai olalai masida Nabi alai latuan ring manyo alai risalah jika agama minta adi timbangan alai jika dosa ampunan lebih alai jika dosa ampunan lebih alai latuan ring banyo alai risalah Bermiurang paika pakanane marami de anak mudo alai rami de anak mudo amat oi di manyo kini yang ilari sawa salam sama kami katokanane bagirang banyak nadi siko alai bagirang banyak nadi siko amat oi di manyo kini yang ilari sawa Asing dalam tarangan kurang babalia ingo dalam kurang babalia ingo dalam nalakapai bahaji rusuh badan tinggal panata badan tinggal panata salam sejahtera
raja Iyo abagan tuang ada bagu raja Putih